Hey guys, hey people, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you're watching me from. Today na the first time wey you dey come across my YouTube channel and you never still subscribe, what are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel for more videos. Press the notification bell in case we upload any new video, you will be the first to be notified. For my old subscribers, thank you guys. I really appreciate una. Abeg, una still dey help me dey share my video. To share the video na for free. You never subscribe, to subscribe na for free. To press notification bell nko na for free. And as you all do, may God highly bless you guys. Anything una still put una hand, na so God sef go still dey bless am. Una own no go spoil. Thank you guys. Guys, happy birthday to our Nigerian gospel singer, Moses Bliss. Today na his birthday. A big, big happy birthday to him. Abeg, guys, una help me wish am happy birthday. Although for this video, na his last video as a single, you know say as he don engage now, he no be single again. He no dey search again now. He don see who he wan marry. So na his last year birthday, na be this one. So this one na the last birthday as a single man, guys. Although this year, he come still carry am come social media, come still celebrate himself. He say, "Happy birthday to me. This is 29th birthday. My heart is full of gratitude to God for his faithfulness, his mercy, his grace lavish on me, and special love for me." Na so e good may be say where you for dey come, you go still remember anywhere, any position you come dey for life, anywhere wey for, maybe whether you fit reach before or maybe na for poor background before dey come, but at least you still remember say yes, God dey exist. We know how to appreciate God for anything for life wey we dey do, no matter how the thing come. You know say some people now, wey dem don get money, dem no go know where dem for dey come again. So dem no come remember anybody wey be say e make dem reach there. Even God wey create dem, you see big man wey be say, poor man wey be say fit dey come church now, come dey clean everywhere. E come be say dey wash bathroom, dey wash everywhere. Wey go don get money, wey you go ask am say, "Ah, that brother, you are not coming to church," go tell you say e no dey get time o because of work. But these celebrities of nowadays, they still dey get that time to dey remember God, still dey remember to dey thank God, still dey remember say, ah, God still dey exist and it's very good. Happy birthday once again to our Nigerian gospel singer, Moses Bliss. Guys, abeg, una still wish am happy birthday. Thank you, guys. See you on my next video, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye, guys.